Иу ӕхсызгон хъусынгӕнинаг ма дунеон хореографион конкурс «Золотой фестиваль России» уӕлахиздзаутӕ систы цӕгатирыстойнӕгтӕ. Кафджыты ансамбль «Сахар» рамбылдта гран-при, уыимӕ ма сӕ къухы бафтыд грант дӕр райсын. Фестивальмӕ аластой 10 кафты, цӕттӕ кодтой бӕстонӕй ӕмӕ сын бантысыд. Фыццаг бынат сын фадат дӕтты сӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ ансамблы авналӕнтӕ апарахат кӕнын. Ныртӕккӕ къорды архайы 30 скъоладзауы. Кусынц ног кӕфтытыл, ныфс сӕ ис фидӕны дӕр ерысты бацархайын. Цавӕр, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Ацы кафӕн къорд архайы 30 курдиатджын сывӕллоны. Алы бон дӕр сӕ урокты фӕстӕ фӕтагъд кӕнынц сӕ уарзондӕр кафӕн залмӕ. Сӕхиуыл бӕстонӕй архайынц, цӕмӕй ирон сценикон традицитӕ рох ма кӕной ӕмӕ Ирыстоны ном бӕрзӕндты хӕссой. Сӕ бӕллицтӕ сабыргай ӕххӕст кӕнынц. Ӕрӕджы Ирыстоны ном айхъуысын кодтой Сочийы. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Золотой фестиваль России-йы». Уырдыгӕй сыздӕхтысты гран-приимӕ, рамбылдтой грант дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕппӕт кафджыты къорды хсӕн жюрийы уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой не мзӕххон Дзугаты Давиды куыд хуыздӕр кафӕг, афтӕ, ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кодтой кубоккӕй. Ӕз ардӕм кафджытӕм цӕуын уже авд азы ӕмӕ ацы аз ацыдыстӕм Сочимӕ, Сочийы фестивальмӕ, Золотой фестиваль России ӕмӕ бацахстам Гран-при. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, что ахӕм бынат бацахстам ӕмӕ нӕхиуыл кусдзыстӕм ӕмӕ ноджы хуыздӕр бынӕттӕ бацахсдзыстӕм. Мӕнӕн та жюри радтой кубок куыд хуыздӕр кафӕгӕн. Фестивальмӕ аластой дӕскафты. Ансамбль у ӕцӕг бинонты хуызӕн. Сӕ ахастдзинӕдтӕ кӕрӕдзийы хсӕн хъарм ӕмӕ хъӕлдзӕг. Кафӕн къорды репертуарон пъланы ис 12 кафты. Ныртӕккӕ ма кусынц ног кӕфтытыл дӕр. Цӕмӕй сабитӕ афтӕ аив кафой, ууыл архайы кафӕн къорд Сахары разамонӕг Гаянэ Шавердова. Кӕд фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг у, уӕддӕр аивадон разамонӕджы миниуджытӕй ӕххӕст у. Уый та уый нысан кӕны, ӕмӕ алкӕддӕр сты лымӕн ӕмӕ хӕлар. Сывӕллӕтты ирон культурӕ ӕмӕ традицитимӕ ӕнӕзивӕгӕй зонгӕ кӕны. Гаянэ Шавердова куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ рох ма кӕной, нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы уӕздан кӕфтытӕ ныууагътой, уыдон. Мы занимаемся три раза по два часа. Къуыри нӕм ӕртӕ хатты вӕййы репетицитӕ, фӕлӕ фестивальтӕм нӕхи куы фӕцӕттӕ кӕнӕм, уӕд та алы бон дӕр. Ӕз мӕ куыст тынг бирӕ уарзын. Ӕхсызгон мын у, ацы сывӕллӕттимӕ кӕй кусын, уый. Сӕхиуыл тынг бӕстонӕй архайынц. Бирӕ цыдӕртӕ базонын сӕ фӕнды, уый тынг хорз хъуыддаг у. Хъомылгӕнинӕгты уӕлахизыл канд кафӕн къорды разамонӕг нӕ цин кодта, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕ дӕр. Алы хатт дӕр сӕ фарсмӕ рбалӕууынц, уӕд сывӕллӕттӕ ныфсджындӕр вӕййынц. Уыдонӕн уӕлдай ӕхсызгон у, сӕ сабитӕ уыйбӕрц архайджыты хсӕн раззагдӕр бынат кӕй бацахстой, уый. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ фӕсивӕд аивадӕн аргъ кӕй кӕнынц. Уыдысты Сочийы фестивалы, кӕцыйы бацахстой фыццаг бынат, кӕцыйы райстой гран-при. Уый уыдис стыр ӕхсызгондзинад ӕрмӕст хъӕуӕн нӕ, ӕрмӕст музыкальный скъолайӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕн. Ахсджиаг, ахсджиагдӕр хабар. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды музыкалон скъолайы коллективӕн, ахуыргӕнджытӕн, директорӕн, кӕцы ахӕм стыр куыст кӕны. Амӕй фӕстӕмӕ дӕр сын стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд уа. Кафтӕн ис йӕхи взаг. Дзурыныл чи арӕхсы, уыдонӕн хӕссы удӕнцой. Афтӕ хъуыды кӕны Ногиры музыкалон скъолайы директор Къалаты Мӕдинӕ. Кафӕн къорд сахарӕй тынг сӕрыстыр у. Авд азмӕ сӕ къухы бирӕ бантыст, фӕархайынц алыхуызон фестивальты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнды, цӕмӕй сын сӕ кафӕн зал фӕуӕрӕхдӕр кӕной, репетициты рӕстӕг сывӕллӕттӕн бынат нӕ фӕфаг кӕны. Вы видели, в каких условиях занимаются дети, конечно. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, нӕ уавӕртӕ сӕ хуыздӕртӕй кӕй не сты, уый. Музыкалон скъолайы бӕстыхай ӕнӕуи дӕр гыццыл у. Бӕргӕ нӕ фӕнды, куы нӕм фӕкӕсиккой, иу чысыл уый. Кӕд кафӕн къорды раджы сыздӕхт ерыстӕй, уӕддӕр уыцы уӕлахизыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Фидӕны фӕнд кӕнынц ӕндӕр бӕстӕты ӕркастыты бацархайын. Ныртӕккӕ кусынц ног хореографион уацмыстыл. Хъуысаты Мӕдинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.